Ahora vamos a hacerlo con una bonita gaita al estilo y el sabor del sonido maracubano, para que la gente que nos está escuchando pues se ponga a bailar y gozar donde quiera que se encuentre. Y les enviamos un cordial saludo muy especial, agradeciendo muy especial a las páginas oficiales de esta bonita transmisión, como les sonando la red Angelito Mambo, y a sonideros de mi barrio con sabor. Muchas gracias por hacernos la cordial invitación de estar haciendo un poquito de música de este lado y brindarnos un poquito de espacio en esta gran ocasión. Así es que vamos a la música, vamos a bailar al siguiente gaita al ritmo y el sabor. Angelito Zárate, el maracubano. Vamos a bailar. Bienvenidos, marcianitos, bienvenidos. Una bonita gaita se llama, nos dice la gaita del marcianito. Todo el mundo, vamos a bailar. Súbelo por acá. Bienvenidos, marcianitos, bienvenidos. Saludos en especial, mi buen Angelito. Ya sintonizando a Maracubano, saludos. A la Cardoso Frankie. Ángel Mambo. Llegó la gente de Disco Móvil Ecuador. ¿Cómo dice? ¿Cómo suenan los platillos? Suenan a bonito. Esta noche. Esa. Esta noche para el azote de Charmín. El sabrosito de Saos. ¿Cómo dice? Ya llegó mi canal del Rapita Belmont, la banda de los Reyes Coyoacán. Y esta noche verá el sonido Baré. Los Reyes soy yo acá. ¡Qué bonitos los platillos! Y ahora que venga con mucho, pero con mucho sabor. Descarga para sonido firme. Familia Linares. Esa voz. Una bonita gaita. Dedican en especial para el amigo César Antonio Pedraza, el sonido Centinela. ¿Cómo dice? Mi canalita el Batán. Esta noche el selecto de los ritmos. El sonido mata. Descarga. Hasta que se rompan los güeros, chicharrán. ¡Ahí lo va! Oye, qué sabroso, ¿eh? Dedica la necesidad para mi canito Coco Romero. ¡Ahí lo va!
Esta tarde para Daniel Mendoza. Saludos. Ya se va. Para Japonesita Rap. Ya se va. Continuamos adelante, damas y caballeros, estamos iniciando los labores hoy. Esta noche el sonido maracubano te saluda en este programa especial. Continuamos adelante, todo listo ya. Bueno, mis amigos, vamos a echarnos un breve descanso, los dejamos en muy buenas manos. De grandes amigos del sonido Miserrumba 77, la gente de Santo Domingo, Coyoacán, hoy está presente con nosotros en este programa. Los dejamos en muy buenas manos con ellos. En esta ocasión, mi canalito Luis Bautista, en este programa especial, sonido Miserrumba 77. Adelante. Cubano, muchas gracias, compadre, saludos, ya estamos aquí presentes, saludando a Arturo Hernández, el famoso Saiyajin, toda la banda que nos acompaña, damas y caballeros, los saludos sobre la marcha, menos saludos, pero sobre la marcha, y más música, damas y caballeros, vamos con un tema clásico también de cumbia, y ahorita le cambiamos un poquito, nos agarraron las prisas, pero bueno. Vamos a improvisar, vamos a empezar a bailar y gozar los temas que le gustan al Miserrumba, para que usted baile, goce, se divierta hoy en este bonito programa, sonando la red y sonideros mi barrio. Damas y caballeros, ha llegado a una bonita melodía, los temas de Colombia que le gustan al Miserrumba. Sí, porque aquí nos gusta la cumbia y la música de Colombia. Dale con sabor. Como dice. Dice Molly que no se escucha. A ver, técnico. Chécale, Molly, compadre. ¿Alguien puede decir si se escucha? El Frankie Cardoso. Disco Boy inglesito. Lorito. ¿Sí se escucha? Sí se escucha, ya ves. Ana Monas. Y se llama Molly, ¡qué bonita melodía! Cumbia, cumbia, cumbia. Dale con sabor. Años y años que no tocaba esa melodía. Colombia, Colombia, Colombia. Como dice, llegó el famoso Carpio, el sonido Chester. Esta noche llegó el sonido Chester. Dice que dice. Dale con sabor al famoso Matute, que le gustan las cumbias del Peñón de los Baños, la DP33, La DP33, el Matute. dice Lorito. Eso no me gusta, porque está quemado. Ñau, ñau, ñau. Como dice Ñau, ñau, ñau. el Vicky Morales, el sonido Macros, el sonido Macros, ese Chilacas. Ñau, ñau, ñau. Llegó el Frankie Cardoso, Disco Boy inglesito. Como dice sonideros, mi barrio. Y sonando la red
Dale con sabor. Oye, Como dice. arriba Villarreal. Ahí. Y el Revelación Adillana. Como dice. Ya viene el malacubano. Mira, Ya los pedo, güey. Ya viene el malacubano. Ay. Qué bonito tema musical, recordándolo la música de antaño, años y años que no tocamos este bonito tema, una cumbia de Colombia para recordar y gozar, los discos del acetato recordando a la familia Bautista, hoy en ese momento. Saludando al famoso Mickey Morales, toda la gente de Sonido Macros, para todos los soldados de la Martín Carrera, el Carnaval de los Padrotes, saludos Luisito Muma. Ya viene el sonido malacubano. Damas y caballeros, primer segmento música. La música y el sabor. Ritmo, sabor, alegría. Al sonido de ese rumba 77. Todo listo ya. Damas y caballeros, primer segmento musical. Nos dejamos en buenas manos. El único marido. El sonido llamado. El sonido malacubano. Adelante. Maracubano. Música, maestro. Todo listo. Todo listo ya. Reiniciamos labores, damas y caballeros. Todo listo. Bienvenidos, Verco. Esta noche, Angelito Zárate, el maracubano. ¿Listos, preparados? Reiniciamos labores. Todo listo ya. Desde la colonia, Adolfo Luis Martínez, Coyoacán. Todo listo ya. Bienvenidos. Todo listo ya. Esta noche, la presencia, participación. El Mr. Rumba 77. El sonido maracubano, estamos listos ya. Las páginas oficiales. Sonideros de mi barrio con sabor. Angelito, vamos sonando la red. Estamos listos ya. Bienvenidos, welcome, damas y caballeros. Hoy, reiniciamos labores. Bienvenidos. Maracubano. Música, maestro. Todo listo ya. Reiniciamos labores, señores. Bueno, mis amigos, hoy queremos mandar un saludo muy en especial, nada más y nada menos a mi gran amigo Miguel Morales, Miki, toda la música de vieja escuela, huevo, le enviamos un gran saludo muy especial. Queremos saludar muy especial a la gente de Sonido Falcon que hoy está presente con nosotros.
Bueno, mis amigos, vamos a darle velocidad porque el tiempo apremia y vamos a hacerlo de la siguiente manera porque tenemos lista ya la siguiente grabación para dedicarla muy en especial a la banda que nos está escuchando, a la banda que nos está sintonizando a través de estas bonitas páginas de la zona sur de las bonitas páginas que están pegando fuertemente en este bonito programa y qué mejor. Vamos a hacerlo de la siguiente manera donde queremos saludar a Guillermo Chavarría, el Sonido Escorpión, también que tiene su bonita página de aquel lado. Les enviamos un gran saludo a la gente de los picoteros en esta gran ocasión. Y bueno, vamos a bailar, amigos míos. Hemos preparado una de las bonitas cumbias para que usted le ponga sabor donde quiera que nos esté escuchando, donde quiera que nos esté viendo, le ponga sabor a sabor de esa bonita, la bonita música editada que hoy en día pues le está pegando fuertemente en el ambiente de los sonidos en México, donde queremos saludar muy especial a la gente de Sonido El Conde. Hoy nos acompaña en este programa especial. Bailamos y gozamos una cumbia sabrosa. Se llama, nos dice... Escucha qué bonita la trompeta. Qué bonita trompetita. Dale sabor, maracubano. Se llama la cumbia del sol. Vamos a bailar. Esta noche para el auténtico sonido Luis Rumba, de la operación de Pepa, la banda de Xochitl Salsa. Como dice, cumbia, cumbia, cumbia. Dale que, Cumbia, cumbia. cumbia, Otra vez, cumbia. suénala bonito. Una cumbia. Ya llegó la gente de Pesalsa y Garita el Yaco, la banda de Santo Domingo Coyoacán, la DM33, siempre y para siempre. Otra vez. ¡Qué bonita cumbia! Vamos a bailar. La gente del Sonido de la Cobra. Esta noche en especial para Javier Morales. Sa, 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 sa. Esa voz. Ya presente en la organización. Sonido de Amante de Tepito. Bueno, Tepito. La banda de Carlos Salamanca. Esta noche para DJ Camerino. Betita, la chica out. Chulo los sabores. Ahora tocamos con mucho sabor. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Amores, amores, amores. Y que reviente. Sonideros de mi barrio. Sonando la red. Angelito Zárate. Puro sabor. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Llegó Sonido Grillo y el amigo César, Colonia Santa Julia. Ya llegó. Ya está aquí. El sonido Enigma. Suena bonito. Esta noche mi canalito el Yaco y la banda de Tepe Salsa. Por siempre y para siempre. Súbele, pareja. ¿Aló?
Saludos en especiales para Sensación Candela, Ismael, Holguín Valle, La Habana de Valle, el Chalco. Dedico la necesidad para la gente de Sonido Son y Clave. ¡Aló! El ganadito Frankie Cardoso. Esa noche. Una cumbia del sol. Quiero que se escuche con el procesador. Ahí le va el procesador. Esa noche con mucho sabor para la DM33, la frontera Tepe Salsa y la cantera Clalpa, los chicos super sabrosos y toda la banda de los zorros Clalpa, el Matute Cañañel. ¡Eso! Llegó mi ganadito, el Paquito Mix. Ya presente San Pablo Tepetlapa. ¡Ya sos! Cumbia, cumbia, cumbia. ¡Eso! Ahí queda, amigos míos, esa bonita cumbia de la música sabrosa, de la música editada, de la música que viene sonando fuertemente en el ambiente de los sonidos en México, donde queremos saludar muy especial a la organización La DM33, el Matute Cañanín, para Mario Carvajal, para los chocos sabrosos y sonido guitarras. Hoy les enviamos un cordial saludo muy especial para Pablito Mix de Santo Domingo, Coyoacán. Hoy Saludando al pañuelo de corazón, al famoso Brody, Roy Caroso, la tripa salsera, el cabecita de cebolla, el oso la china, Yola la flor, la garra, la famosa Cheli, Gloria, el famoso Moco, hasta me saca de onda pinche Brody. Organización Primos de la Salsa en los 90, para Frankie Cardoso. Damas y caballeros, los saludos sobre la marcha. Ya estamos en la recta final. Ya estamos casi por finalizar este bonito programa. Pero si se prende el ángel mambo, vamos a estar aquí hasta las 11. Ya dijiste. Bueno, damas y caballeros, bailamos una bonita salsa clásica dedicada para Diana Mongallo, mi esposa, que cómo le encanta ese tema musical. A Daniel Robles Díaz, el famoso Patito. Yo con el apoyo para Mr. Rumba, Dios te bendiga. Muchas saludos a Jusco Coyoacán, el famoso Patito, la gente de la Jusco Coyoacán. Damas y caballeros, ya bailamos una salsa, vamos a bailar una cumbia, y no es cumbia, es una guarachita sabrosa pero con rumba para que se baile, goce y se divierta en ese bonito programa. Los temas que le gustan al Mr. Rumba, sí, ¿por qué no? Para que ustedes también lo escuchen, lo disfruten. Vamos a cambiar un poquito los temas que escuchamos cada 8 días. Estos temas son bonitos, también se cobran, pero bueno, vamos a poner algo diferente, a poner algo que a ustedes les guste. Y si no, pues también se vale que me la miente también, porque chicos no, ¿ah? Pero vamos a cambiar un poquito de música. Una guaracha con rumba para que se vale y goce a la música del sonido Mr. Rumba. Señores, ha llegado una melodía, una guaracha con rumba para que se vaya y goce, porque yo soy la rumba, porque así bailamos y gozamos al estilo del Mr. Rumba. Dale con sabor, el Patito. Dale con sabor, el peñonero de corazón. Dice... una rumba con guaracha. ¿Cómo dice? La música de Mr. Rumba.
sa, sa, sa. Dice, para el sonido Batán, el cañonero de gozo. Llegó el sonido Carpio, el sonido Chester, Raúl Carpio, dale con sabor. Oiga, compa, ¿Qué cosa? dígame a mi comadre. Oiga, compadrito, ¿Cómo dice? dígame a mi comadre. Que si va para el pueblito, pregunte por su comadre. Que si va para el pueblito, pregunte por su Dale con sabor. Diga, El famoso Yaco, la tepezosa, la 933. dígale que traiga cocoras de Bacuipán. Ay, patito, Cocinar, ya nos acabamos, compadre. baila, Dale con sabor. cocinar, ¿Te acuerdas, Angelito, mamo? baila. ¡Qué bonita melodía! ¡Sa, sa, sa! Dice... Estación Fantasma, mi pueblito. ¿Cómo dice? Oiga, compadrito, dígame a mi comadre. Oiga, compadrito, dígame a mi Dale con sabor que si va para el pueblito, al sonido por Vicerruba. su comadre. Que si va para el pueblito, pregunte por su comadre. Matute, Dígale que traiga cocoras de Bacuipán. es el Bogarix. Dígale que traiga cocoras Llegó el Pablito Mix. Pablito Mix. que también traiga la baila. Héctor Lovera. Quiere cocinar, El sonido Enigma. que la baila. Quiero cabeza. Dale con sabor. Dale, dale, dale. Ahí. Sa, sa, sa. Saludos para mis compadres. El oso lancero, la osita, los trucutus. Mis compadres y mis sacados, los trucutus. Dale con sabor. Ahí. Se va. ¡Mueva ya! ¡El sabor! ¡Mi pueblito! ¡Estación Fantasma! ¡Dale con sabor! Dice... ¡Qué bonita melodía! Se va. Sonando la red.